Dieu, notre Père, nous croyons en toi, nous croyons que tu es, et que tu es le rémunérateur de tous ceux qui te cherchent assidûment. C'est donc avec confiance que nous nous présentons devant toi dans la prière, par Jésus-Christ notre Rédempteur. Nous ne percevons que faiblement et ne comprenons que partiellement ta grandeur, ta perfection d'être et de caractère, et nous sommes vivement conscients de nos limites, de nos imperfections et de nos péchés, mais nous sentons que nous avons besoin de toi, tu es une nécessité. Sans toi, nous ne pouvons pas vivre, et sans toi, nous n'osons pas mourir. C'est pourquoi nous nous tournons vers toi comme les fleurs au printemps se tournent vers le soleil, comme les rivières creusent leur chemin à travers les collines pour rejoindre leur maison dans la mer, car tu nous as créés pour toi-même, Dieu, et nos esprits ne peuvent pas se reposer tant qu'ils ne reposent pas en toi. Nous te prions de verser les trésors de ton amour et de ta vie dans nos pauvres âmes. Nous te cherchons dans une terre sèche et assoiffée où il n'y a pas d'eau. Nous sommes heureux d'une joie sans fin si nous pouvons être près de toi. Stabilise notre foi chancelante, clarifie notre vision, intensifie notre désir d'être libérés de tout ce qui est mauvais à tes yeux. Mets-nous en harmonie avec toi-même, avec ton but, avec ta vie. Crée en nous un cœur pur, Dieu, et renouvelle en nous un esprit droit. Sauve-nous de l'étroitesse et de l'égoïsme. Bénis-nous et fais de nous une bénédiction. Que nous ne soyons pas des réservoirs, mais des canaux par lesquels ta grâce puisse couler dans d'autres vies qui aspirent à toi. Tout cela, nous le demandons humblement au nom de Jésus. Amen. Toi qui as aimé les tiens comme jamais aucun homme n'a aimé sur cette terre, tu nous as fait, en quittant la terre, la promesse consolante de rester avec nous jusqu'à la fin des temps. Maintenant, tu habites caché au milieu de nous. En tout temps et en tout lieu se déverse hors de ta tente consolation, lumière et force dans les âmes ici-bas qui se réfugient auprès de toi. Elle regarde avec amour vers la petite hostie, image silencieuse de la pureté et de la paix. Pourtant, dans le cœur de ceux qui t'aiment, jamais ne se tait le désir ardent de te voir en personne, toi, le plus beau de tous les enfants des hommes, dans ta forme corporelle. Et maintenant, en ces derniers temps, alors que la foi, l'espérance et l'amour ont disparu, tu as découvert ta sainte face, la face de celui qui souffrit sur la croix et ferma les yeux dans le sommeil de la mort. Comme derrière un voile nous voyons la souffrance dans ses traits saints, sublimes. Cette souffrance, dépassant toute mesure humaine, est si grande que nous ne pouvons ni la saisir ni la pénétrer. Pourtant, tu souffris silencieux et en toi était une force qui maîtrisait l'excès de la souffrance. Tu étais son Seigneur lorsque tu te livrais à elle. Une paix insondable et profonde coule de ses traits et dit, tout est accompli. Sur celui à qui tu t'unis éternellement, tu jettes le mystérieux voile, il supporte avec toi, ta souffrance et souffre comme toi, caché, silencieux et profondément en paix. Ainsi soit-il. Mon Dieu, bénis l'esprit brisé des souffrants, la lourde solitude des hommes, l'être qui ne connaît nul repos, la souffrance qu'on ne confie jamais à personne. Bénis la misère des hommes qui meurent en cette heure. Donne-leur, mon Dieu, une bonne fin. Bénis les cœurs, Seigneur, les cœurs amers. Avant tout donne aux malades le soulagement, enseigne l'oubli à ceux que tu as privés de leur bien le plus cher. Ne laisse personne, sur la terre entière dans la détresse. Bénis ceux qui sont dans la joie, Seigneur, protège-les. Moi, tu ne m'as jamais, à ce jour, délivré de la tristesse. Elle me pèse parfois beaucoup. Néanmoins tu me donnes ta force et je peux ainsi la porter. Ainsi soit-il. Laisse-moi, Seigneur, marcher sans voir sur les chemins qui sont les tiens. Je ne veux pas savoir où tu me conduis. Ne suis-je pas ton enfant? Tu es le Père de la sagesse et aussi mon Père. Même si tu me conduis à travers la nuit, tu me conduis vers toi. Seigneur, laisse arriver ce que tu veux, je suis prête, même si jamais tu ne me rassasies en cette vie. Tu es le Seigneur du temps. Fais tout selon les plans de ta sagesse. Quand doucement tu appelles au sacrifice, aide-moi, oui, à l'accomplir. Laisse-moi dépasser mon petit moi, pour que morte à moi-même, je ne vive plus que pour toi. Ainsi soit-il. Qui es-tu douce lumière qui me comble et illumine la ténèbre de mon cœur? Comme la main d'une mère, tu me conduis, si tu me lâchais, je ne saurais faire un pas de plus. Tu es l'espace environnant mon être et l'abritant en toi. Le rejetterais-tu, il coulerait à pic dans l'abîme du néant d'où tu le tiras pour l'élever vers la lumière. Toi,
qui m'est plus proche que je ne le suis moi-même, qui m'est plus intérieur que mon propre cœur, et pourtant insaisissable, inconcevable, au-delà de tout nom, Saint-Esprit, éternel amour. N'es-tu pas la douce manne qui déborde du cœur du Fils dans mon cœur, nourriture des anges et des bienheureux? Lui qui s'éleva de la mort à une vie nouvelle m'a éveillé aussi du sommeil de la mort à une vie nouvelle et me donne vie nouvelle jour après jour. Sa plénitude viendra un jour m'inonder, vie de ta vie, oui toi-même Esprit Saint, vie éternelle. Es-tu le rayon qui jaillit du trône du juge éternel et fait irruption dans la nuit de l'âme, qui jamais ne se connut elle-même? Miséricordieux, impitoyable, il pénètre les replis cachés. Effrayée à la vue d'elle-même, elle est saisie d'une crainte sacrée, le commencement de cette sagesse, qui nous vient d'en haut et nous ancre solidement dans les hauteurs par ton action qui nous crée à neuf, Esprit Saint, rayon qui pénètre tout. Es-tu la plénitude de l'esprit et de la force par laquelle l'agneau délie les sceaux de l'éternel dessein de Dieu? Envoyés par toi, les messagers du jugement chevauchent de par le monde et séparent d'un glaive acéré le royaume de la lumière du royaume de la nuit. Alors le ciel devient nouveau et nouvelle la terre et tout vient à sa juste place sous ton souffle Esprit Saint, force victorieuse. Es-tu le maître qui édifie la cathédrale éternelle, qui de la terre s'élève dans les cieux? Vivifiés par toi, les colonnes s'enlacent bien haut et se dressent à jamais inébranlables. Marquées du nom éternel de Dieu, elles se haussent dans la lumière et portent la coupole puissante qui couronne la cathédrale sacrée, ton œuvre qui embrasse le monde, Esprit Saint, main de Dieu qui façonne. Est-ce toi qui créas le miroir clair tout proche du trône du Très-Haut, pareil à une mer de cristal, où la divinité se contemple avec amour? Tu te penches sur la plus belle œuvre de ta création, reflet lumineux de ton propre rayonnement et de tous les êtres, pure beauté unie à la figure aimable de la Vierge, ton épouse immaculée Esprit Saint, créateur de l'univers. Es-tu le doux cantique d'amour et de crainte sacrée qui retentit près du trône de la Trinité, qui marie en lui le son pur de tous les êtres? Harmonie qui assemble les membres à la tête, et se répand plein d'allégresse, libre de toute entrave dans ton jaillissement Esprit Saint, allégresse éternelle. Ainsi soit-il. Dieu notre Père, bénis l'esprit humilié de ceux qui sont oppressés par la souffrance, la solitude pesante des âmes profondes, l'être inquiet des hommes et la souffrance qu'une âme n'ose confier à aucune âme sœur. Et bénis cette bande d'exaltés ténébreux qui ne craignent pas le fantôme de chemins inconnus. Bénis la détresse des hommes qui meurent en cette heure, donne-leur, Dieu de bonté, une fin paisible, bienheureuse. Bénis tous les cœurs, surtout les cœurs affligés. Seigneur, aux malades donne soulagement, aux tourmentés, la paix. À ceux qui emportent leur amour dans la tombe, apprends-leur à oublier. Ne laisse aucun cœur dans la peine du péché sur toute la terre. Bénis ceux qui sont heureux, Seigneur. Garde-les sous ta protection. Tu ne m'as pas encore enlevé le vêtement de deuil. Il pèse parfois lourdement sur mes épaules fatiguées, mais si tu donnes la force, alors je le porterai, expiant, jusqu'à la tombe. Bénis ensuite mon sommeil, le sommeil de tous les morts. Souviens-toi de la souffrance que ton Fils endura pour moi dans son angoisse mortelle. Ton être plein de miséricorde pour toutes les détresses humaines donne à tous les morts le repos dans ta paix éternelle. Ainsi soit-il. Mon Seigneur et mon Dieu, tu m'as conduite sur un long chemin, obscur, pierreux et dur. Maintes fois mes forces faillirent m'abandonner, à peine j'espérais voir un jour la lumière. Pourtant, au plus profond de la douleur où mon cœur se figeait, une étoile claire et douce se leva pour moi. Elle me conduisit fidèlement, je la suivis d'abord hésitante, puis de plus en plus confiante, je me tenais enfin à la porte de l'église. Elle s'ouvrit, je demandai d'entrer. Est-il possible, Seigneur, que renaisse celui qui a franchi la moitié de sa vie? Tu l'as dit, et pour moi c'est devenu réalité. Le fardeau d'une longue vie de faute et de souffrance est tombé de moi. Oh! Aucun cœur d'homme ne peut comprendre ce que tu réserves à ceux qui t'aiment. Maintenant je t'ai et ne te lâcherai plus. Où que conduise le chemin de ma vie, tu es toujours auprès de moi, rien ne pourra jamais me séparer de ton amour. Amen. Aujourd'hui près de toi je demeure au calvaire et là jamais autant mon âme n'a senti qu'à l'ombre de la croix tu devins notre mère. Oh! Comme tout cœur maternel prend soin d'accomplir d'un fils les volontés dernières. Mais toi, tu fus l'humble servante du Seigneur, dans le don total de ton être et ta vie à l'être et la vie du grand Dieu incarné, et c'est ainsi que tu pris les tiens en ton cœur, par le sang précieux de tes douleurs amères achetant à nos âmes une nouvelle vie. Tu connais chacun, ses blessures, ses peines,
mais aussi la gloire que l'amour du Fils veut épandre sur nous en clartés éternelles. Tu guides ainsi nos pas, attentive et fidèle, aucun prix n'est trop haut pour nous mener au terme. Mais ceux choisis par toi pour former ton escorte et t'entourer un jour près du trône immortel devront ici-bas assister au calvaire et du sang de leur cœur broyé sous les tourments achèteront le ciel pour les âmes si chères confiées par le Fils en suprême héritage. Amen. Tu plonges plein d'amour ton regard dans le mien, et tu prêtes ton oreille à mes faibles paroles, et emplis de paix le tréfonds de mon cœur. Pourtant ton amour ne se rassasie point dans cet échange qui laisse subsister une séparation. Ton cœur désire bien davantage. Ton corps traverse mystérieusement le mien et ton âme s'unit à la mienne, voilà que je ne suis plus ce que j'ai été naguère. Tu viens et tu vas mais tu laisses derrière toi la semence que tu répandis pour la gloire à venir, enfouie dans un corps de poussière. Amen. Seigneur, les vagues sont déchaînées et la nuit est sombre. Ne veux-tu pas l'éclairer pour moi, qui veille en solitaire? Tiens ferme la main sur le gouvernail et sois confiante et paisible. Ton petit bateau m'est cher, et je veux le piloter jusqu'au but. Garde seulement fidèlement ton attention constamment fixée sur la boussole, elle aide à gagner le but à travers tempête et nuit. Sois donc confiante et paisible, la volonté de Dieu conduit fidèlement à travers tempête et nuit, quand la conscience veille. Amen. Aujourd'hui avec vous, Notre-Dame des douleurs, au pied de la croix, j'ai senti plus profondément que jamais que là, et là seulement vous êtes devenue notre mère. Les mères d'ici-bas elles-mêmes accomplissent fidèlement les dernières volontés de leur Fils. Mais vous êtes devenue la servante du Seigneur, votre vie a été toute dédiée à la vie et à l'être du Dieu fait homme. Et vous avez caché vos enfants dans votre cœur et acheté une vie nouvelle pour chacun d'eux du sang de vos amères douleurs. Vous nous connaissez tous, avec nos plaies et nos défauts, mais vous connaissez aussi l'éclat céleste dont l'amour de votre Fils nous enveloppera là-haut. Aussi guidez-vous attentivement nos pas chancelants et ne trouvez-vous aucun prix trop élevé pour nous conduire au ciel. Mais ceux que vous avez choisis comme compagnons pour entourer avec vous le trône éternel doivent ici-bas se tenir au pied de la croix, et du sang de leurs amères douleurs acheter la gloire céleste pour les âmes que le Fils de Dieu leur a confiées. Ainsi soit-il. Seigneur, est-il possible à quelqu'un de renaître une fois écoulé la moitié de sa vie? Tu l'as dit, et c'est pour moi devenu réalité. Le poids des fautes et des peines de ma longue vie m'a quitté. Debout j'ai reçu le manteau blanc placé sur mes épaules, symbole lumineux de la pureté. J'ai porté à la main le cierge dont la flamme annonce qu'en moi brûle ta vie sainte. Mon cœur est désormais la crèche qui attend ta présence. Marie, ta mère, qui est aussi la mienne, a déposé en mon cœur son enfant nouveau-né. Oh! Nul cœur humain ne peut concevoir ce que tu prépares à ceux qui t'aiment. Tu es à moi désormais et jamais plus je ne te quitterai. Où que puisse aller la route de ma vie. Quand les jours deviennent de plus en plus courts, quand en hiver tombent les premiers flocons de neige, alors, timide et douce, renaît la pensée de Noël. De ce simple mot émane un charme mystérieux auquel un cœur peut difficilement résister. Cela même pour qui le vieux récit de l'enfant de Bethléem ne signifie rien, croyant d'une autre foi ou incroyant, prépare la fête et cherche comment allumer ici et là un rayon de joie. Depuis des semaines et des mois, un fleuve d'amour se répand sur toute la terre. Fête de l'amour et de la joie, c'est l'étoile vers laquelle tous accourent en ce premier mois de l'hiver. Mais pour le chrétien, et en particulier pour le catholique, Noël est encore autre chose. L'étoile le conduit à la crèche, auprès de l'enfant qui apporte la paix sur la terre. En d'innombrables et gracieuses images, l'art chrétien le représente, et les vieilles mélodies, qui résonnent de tout le charme de l'enfance, le chantent pour nous. Dans le cœur de celui qui vit avec l'Église, les cloches du « Rorat » et les chants de l'Avent réveillent un saint et ardent désir, et pour celui que désaltère la source intarissable de la liturgie, le grand prophète de l'Incarnation répète, jour après jour, ses puissantes menaces et ses promesses. Cieux, répandez votre rosée. Que des nuées descendent le salut. Le Seigneur vient. Adorons-le. Viens, Seigneur, n'attends plus. Jérusalem, crie ta joie, car ton Sauveur vient à toi. Du 17 au 24 décembre, les grandes antiennes, du Magnificat, aux sagesses, au Adonai, au fils de la race de Jessé, aux clés de la cité de David, au Orient, au roi des nations, toujours plus pressantes et toujours plus ardentes, crie leur appel, viens pour nous sauver. Et toujours plus lourde de promesses, la réponse parvient, voyez, tout est accompli, dernier dimanche de l'Avent. Et enfin,
Aujourd'hui vous saurez que le Seigneur va venir, et demain vous le verrez paraître dans sa gloire. Oui, quand au soir les bougies brûlent aux arbres et que les cadeaux sont échangés, un désir inassouvi nous pousse au dehors vers une autre lumière, jusqu'au moment où sonnent les cloches de la messe de minuit et où, sur les autels ornés de cierges et de fleurs, se renouvelle le miracle de la nuit sainte, et le Verbe s'est fait chair. C'est alors l'instant de l'accomplissement bienheureux de notre espérance. Ainsi soit-il.